Okay, good morning, church. Christmas season is here. And the Christmas and New Year program, joint celebration program is out. When the service is over, you can pick up one copy from the entrance. Christmas and New Year wui program na shokhaira, arma kashok atamli, usher bingna ngaranmira sāra, khuimi share khavai sāmilu. Well, today is the first Advent Sunday. So let's all prepare our heart and mind as we await the coming of the Messiah. Ithum Christmas nganai mamānda ringphālāk kahaiya season li ithum phei rākarzanghaira. Aja khare Advent Sunday sāda ithum mayonda lei. Apam himangli maningmana. Okathui apam saikorali, Varivarali khokharuma ipu saikorana aja zimiksho hi kathara zimiksho akha sāda, kala ringphākhailāk kahaiya zimiksho Sunday akha sāda mayonda khaleina. Philippine li iwui master chili vākhui. Chieina Philippine li zingkum mati pamma. Chili kapam atam tharan Filipino bingna kathākhala jiakha, kachāngwui par kazang, kachāngwui amingli par eina vākakupa, ya September, October, November, December, par eina haokaphoka kachāng chi rākahai atam tharan Christmas wui season hi haophok kahaina. Philippine li, Manila li, shongfa khorei, department store, shopping malls katonga decorate sālaga, Santa Claus, Christmas Father here and there, decorate sālaga, mathālāk eina decorate sālaga haophok kahaina. Chieina Philippine liva September rāakha Christmas wui season hi haophok kahaina. Kha kachunga hiwui atmosphere hi, khiwui atmosphere eina khala jiakha commercial wui atmosphere eina athumna celebrate sāi. Varivarawui naomi Jishu Khristali welcome sākhui kaji pa maningla, kha ringkaphāwui shong, kala kashan kachon, sari thongthang khida, yorkhavai vang eina decorate sālaga, mirin enjoy sākhavaiwui shong eina athumna kachungana hithāda sāi. Chiwui vang eina Christmas rāi thui. Kha Christmas li kharāwui kachihān, shitkasang, kala ringkaphā khamathān leikashi athumwuili maleimana. Kachungali maleimana. Khiwuivang Christmas kahon chi motive mamashungla honhaokada. Chiwuivang eina okathuina aja Advent Christmas da mayonda khalei, kala Advent Sunday da Christmas main celebration marāranglakha Sunday mati khanukshong unglaga, chi aja last Sunday na haophoklaga, November wui last Sunday na count sāphoklaga, Christmas vāshungdawui Sunday mati hi Advent Sunday sāda mayona. Hi matailāk eina khiwuivang mayonkhala jiakha, Jishu Khrista ithumli ngatangmiki kaja Bible pāmiwui eina pāhaira. Rot maratlāk eina leida khaleiya mirin hi, ngalei kok tarākha leida khalei chi level sākhavai vang, chiwui kakhalatpava okathuili chingri kahai makhalei, raipaona, rot khamaratna, nganang khangachaina, yang, khikhala, khokhayang makasā, leida khalei katonga hi ngachammi khavai vang eina, ana ithumli kachihān, ithumli shitkasang, ringkaphā khamathān kala leikashi khuirāmi khavai rārada lei. Chiwui vang eina chi samphang khavai, ithumli prepare sākhavai vang eina Advent Sunday chi hithāda khamayonna. Aja rimeikapta Advent Sunday mayonda lei. Chieina Advent wui mayonda khaleiwui idea hi ithum phaptāmi khavai, serial wise eina zatda khavai sāra, kha coming Sunday hi ithum Lord's Supper leidalei, thālala atam kateokha paishoklaga, chili ta sākhavai sāra. Chiwui mathang chi ithum Advent Christmas celebration sāra. Thālala chila atam kashukha paishoklaga, chili focus sākhavai sālaga, Christmas ithum thāda vāzangkhavai sāra. Chieina, Advent li aja matailāk eina ithumna khiwuivang hi celebrate sākhala jiakha, pao hāngkhamiya marānbingli phaningunglaga, marānbingna Jishu Khrista rāpharāki kaji, Messiah rāpharāki kajili athumwui role, athumwui ot ngarut hi ithumli phaningungngasakdalei. Mathangli ithum Sunday mathang mathang, maron maron significance chi ithum machuk mamānra. Ajava marānbingna Jishu Khrista rāpharāki kaji, the prophets foretold, hāngmarān khami, the birth of Jesus Christ. Ya? Marān kaji eina ithumwui ningli hek sāda khi click sākhala jiakha, ai athumva rāki kaji, nang shokki kaji, hāngmarān khamiyabing chili marān kahonda. Kaji ithumwui ningli, prophet kaji atam tharan, the idea of telling the future. Ya? Hi ithumli click sāi. Mashunglāka, rāki kaji phongkhami chi athumna, athumwui ot ngarutlāka. Example akha sāda, Daniel predicted the rise and fall of several empires, ya, in the ancient world. Danielna achālakha athumwui atamli ngalei, ya, awunga ngasāki kaji, kala kongluiki kaji, ya, kachungkha hāngmarānmiya, Roman Empire zangda. Hāngmarān khami, phongkhami chi mangapatlākla ungshunga. Isaiah predicted that Jesus would be born of a virgin. Kazingva shanaona Manglā Katharawui nao, pangshap eina nao vailaga nao pharāra kaji ithumli hāngmiya. Zechariah predicted that Jewish people from around the world would return to Israel after its restoration as a nation. Ithumna Zechariahwui 8, 7, 8 pākhayang atam tharan, ashangvawui Prohona hithāda hānga, yanglu, zingsho zingtun ram kachida khalei iwui miyurli ina huimira. Kala Jerusalemwui alungli ina athumli ungsom ngasakra. Kala ningtongda khamashung khangarong eina athum iwui mi sāra, ina athumwui Vare sāra. Zechariahna hāngkahai chang. Chieina marānbing hina khi sākhala jiakha shokki kaji, rāki kaji chi athumna hāngmi, athumwui primary duty akhana. Hi athumna sāi, chimang maningmana, specific occasion, situation chiwui vang, athumna Varivarāwui loudspeaker or megaphone akha sāda, athumna Varivarāna athumli khi sāngasakngai, Varivarāwui miyurbingli, Varivarāwui iwui mi ngasāra kho da tuingashit sākahaiya, covenant sākahaiya miyurbingli, Varivarāna khi sāngasakngai, kathāda ringngasakngai, Varivarāli kathāda khorumngasakngai, miyur kateibingwui mangāli kathāda ringtheingasakngai, Varivarāna sāngasakngai chi marānbingli vaomalanmingasaklaga athumli hāngmi. What's interesting is that God Himself defined the role and function of the prophets at the beginning of Israel history as a nation. Interesting sālāk kahaiva khikhala jiakha marānbing hi leimamangli thāda shokphaphālaga paophā kajiva maningla, kha Varivarāna Deuteronomy 18 wui 18, 19 chili pākha, "I will raise up for them a prophet like you," Mosesli kahāngna, "from among their fellow Israelites, and I will put my words in his mouth. He will tell them everything I command him. I myself will call to account anyone who does not listen to my words that the prophet speaks in my name." Achinā ngarāwui eina, ina na thāda marān akha shokngasakra, kala awui khamorli iwui tui sangmida, ina kakaso saikora athumna nali hāngra. Verse 19 li, kala iwui tui ana hānglaga, kachikathāna makuisangakha, chipāli i khalattana athut hāngsangra. Varivarana phongkhami tui chi makhuisangakha, Varivarana khi hāngkhala jiakha, i khalattana athut hāngsangra. That's the most important definition of a prophet. Huh? A prophet in the Bible was someone who spoke the words of God to people who needed to hear them. Chieina marānbing hiya kachikathā mikhala jiakha, Varivarana appoint sākahai. Kala athumna matuiki kaji chi, Varivarana athumli, Varivarawui tui chi athumwui khamorli sangmilaga matui khangasaka, athum ningsāsak eina, athumna matuingai chi khamatuipa maningla, kha Varivarana athumwui khamorli sangmilaga matui khangasaka marānna, kala Varivarawui paophobingna. Marān kaji atam tharan, there are two types of prophets in the Bible. Theologian bingna thāda kakhai chang, major prophet, minor prophet. Bible katamnaobingna munmeida theira. Khiwuivang eina major prophet jihaokhala jiakha, ithumwui Bible li sānglāk eina kapihaida khalei, sānglāk eina Varivarana sāngasakngai chi kuplāk eina hāngchitheilaga kapihaida khaleibing chili major prophet da hithāda define sāi. Ithumwui Bible pākhayang atam tharan, chāmsāda Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Lamentation kathābing hi, kala kaikhana Daniel la zanga, kala kaikhana Daniel hi, awui hi khamarāna, exclusively khamarāna otsak maningmana. Chieina kaikhanava ali masangmana, kha kaikhana sangdalei. Chieina hikathābing hiva sānglāk eina, kuplāk eina Varivarana sāngasakngai chi ithumli phongmihaokida, hikathābing kuplāk eina, sānglāk eina kapihaida khaleiya tuibing hili major prophet da hāngdalei. Kala minor prophet na khipāmeikhala jiakha, kashashi eina kapihaida khalei, chāmsāda Joel, Hosea, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. Kashashi eina kapida khalei athumbingli minor prophet da holaga, hithāda major prophet, minor prophet da lei. Chieina ithumna Old Testament khayang atam tharan, Varivarawui ambassador sāda, athumna Varivarawui kapangkahaiya tuingashit sākahaiya mibing chili vao malanmida khaleiya mibing hina. Kala athang hāngkahai thāda, Varivarana athumli hāngkhami tui maningla, athum khalattana mahāngpaimana. Athum khalattana hāngda leiakha chikathā chi mina mapao kazata, mina mamarān, chang, makhamashunga marān, false prophet da hāngda khaleina. Chieina Bible li ithumna pākhayang atam tharan, Varivarawui marānbing chiva Varivarana tui sangmiserda lei. Example akha sāda, true prophets never spoke on their own authority or shared their personal opinion, but rather delivered the message God Himself gave him. Varivarana khamiya tui chi. Example sāda, God promised Moses. Moses li Varivarana hānga, "Now, go, I will help you speak and I will teach you what to say." Ina hānglu kaji chi, ina na khamorli sangmiya tui chi matuilu, chi chishatlu da Moses li Varivarana hānga. Jeremiah li pākhayang atam tharan 1:9 li, "The Lord said to Jeremiah, I have put my words in your mouth." Nawui khamorli iwui tui sangmihaira ko, hi marānlu da hānga. Ezekiel li God commissioned Ezekiel by saying, "You must speak my words to them." Iwui tui, ina nali reveal kasā chi horsakta hānglu da hānga. Kala Old Testament lairik kachungkhali marānbingna khi hāngkhala jiakha, Prohowui tuina ili thāda rāhānga. Or maningakha, "Thus says the Lord." Proho Varivarana thāda hānga kaji hi ithumna kapā samphanga. Chieina marānbing hi Varivarana sangkhamiya tui chi maningla, athum khalattawui tui maphongmarānmana, mahāngmana. Kala Varivarana marānbingli, God doesn't always speak directly to only one group of people. Mi Israelnao mangli mamatuimana. Kha kateibinglila, example akha sāda Jonah li, Assyrian wui, chi atamli Israel wui yangkashiya kasā Assyrian li hāngmarān ngasaka. Prophet Daniel li Babylon wui mibingli hāngmarān ngasaka. Hina kachitheiva, Varivarana pao khami hi Israelnao mangli, Jihudi mangli confine masāla, Gentile naobinglila, ma-Gentile binglila, Varivarali makatheiya miyurbinglila, Varivarawui pao hi message khalei atam tharan, awui marānbingli shichinlaga hithāda hāngmi. Chieina marānbingwui, prophet wui role hi, to fully understand the role and function of the Old Testament prophets, we need to understand the history of Israel. Israelwui marānbingwui function hi phapta kajiakha, Israelwui thotchan hi teomeikha kathei darkar sai. Moses na Israelnaobingli Egypt wui eina, after Moses led the Israelites out of Egypt and into the wilderness, Joshua, he ultimately led the military conquest of the promised land. Moses na thanshoklaga Israelnaobingli Egypt wui eina thanshok kaji atam tharan Moses la Canaan li mazangmanei, Joshua na take over sālaga Canaan li thanzanga. That was Israel's official beginning as a nation on the world stage. Canaan li thankazang, rai hi mamanlaga Canaan li vāramkasong. Hina Israelnaobing hi okathuiwui stage li, yang, athum hi okathuina theikhami chi, chieina haophok da hānga. Chieina chithāda vāramsomkahai atam tharan, Saul eventually became Israel's first king. Saul na Israelwui khare awunga sāi. But the nation experienced its greatest growth and prosperity under the rule of King David and King Solomon. Kha Saul na awunga sāsālala, Israelwui reikasang, ringkaphā khamathān chingri kahai chi kali experience sākhala jiakha, awunga David eina Solomon na khamung atam tharan Israel li chingri kahai chi, reikasang chi experience sāi. The nation of Israel was split apart under the rule of Solomon's son Rehoboam. Solomon, David wui thili Solomon awunga sāi, awui naomayara matkashinei, Solomon wui thili Rehoboam na matkashinei. Varivarali makathei vang eina atang akha leikasā Israel chi kaikhani sālaga divide sāhaowa. Chieina zingkum shāshāwui vang Israelnaobing hi kaikhani sālaga, yang, Northern Kingdom da kashok haowa. Northern Kingdom li Israel hoi. Kala hili marān Amos, Hosea, Ezekiel bing hina minister sāi. Athumna phongkhamiwui otsin hi Israel athumna sāi. Kakhane kingdom hi Southern Kingdom, hiya Judah, Judah Kingdom, yang. Ithumna Judah da tekli chi. Hili marān khangateibing, chiya Joel, Isaiah, Micah, Jeremiah, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, kala Malachi. Athum hina Southern Kingdom li athumna phongkhamiwui otsin hi athumna sāi. Hithāda sāda Israelwui reikasang, mangā khavā kala khanuk khaung, yang, Varivarana somida mangā khavā atam tharan, marānbing hina guide sālaga mashungmeida otram ngathakhavai. Kha Israelnaobingna Varivarawui kahāng manganāmada athumna khanuk unghai atam tharan, yangkashibingli rai rāda sungsaklaga, yang, ramjo ramsā kahai, hikathā atam hili marānbing hina phongmarānmilaga, yang, athumli thanmi. Marānbing hi Israelwui, aruiwui Israel eina Judah, Southern and Northern Kingdom hili mangli confine masāla, kha miram khangateilila khavā kashok atam tharan, raopamli kapam atam tharan, Daniel na Babylon li kapam atam tharan, Jerusalem kongleida Babylon li kapam atam tharan, chilila phongkhamiwui ot chi sāi. Jonah and Nahum spoke the Assyrian in the capital city of Nineveh. Kala yangkashiwui ramlila Jonah na, Nahum na phongkhami otsak hila vāsāi, not necessarily Israel li Judah wui kingdom chimangli confine sālaga phongpa maningla, Varivarana chipamda khalei, raopamli pamla, chilila Varivarana khamarānwui otsin hi sāngasaka. Chieina Israelwui thotchanli, nation akha sāda thotchanli khayang atam tharan, marānbing hina ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, athumna awungabingli Varivarali ngacheekhavai, athumna guide sālaga thāndalei. Kala makhamashung atam tharan, Davidna nguikahai atam tharan, Bathshebali morei sākahai atam tharan, kala Bathshebawui agaharali raipamli thingngasakhai atam tharan, Nathan hina malung pinglāk eina awungana chilala mangacheela, Varivarana ali hānglu kajiwui alungli malung pinglāk eina Davidli kashillaga, ali kahāng katonga khayang atam tharan, nation wui history hi marānbingna hāngmarānmilaga guide sārādalei Old Testament atamli. Kha hithāda kasā hi ringkaphā maningmana. Khangashei kachot, maikashi, rekkakharek, even sākathak kachungkha samphanga. Jeremiah kasak kapai kachungkha ngasunga. Elijah, Mount Horeb li challenge sālaga Ahab wui, kala Jezebel wui, ya, malung khavāt, ana face kasā makachot maningmana. Hithāda katung kakā atamli, marān hina, kala Varivarana, Varivarawui kahāng makhanā atam tharan, malung vāthaida Varivarana Israelnaobingli pao hi hānglu kaji atam tharan, Israelnaobingna nganākahai tui mahāngmana. Nathumli Varivarawui malung khavāt leihaoda, nathumli tukchupkhuilaga, kachungkha sāthatlaga nathumli miramli rao sāngasakra da kahāng atam tharan nganāngai maningmana. Awungabingna makhamashung mirin kharing atam tharan, hili marānbingna challenge kasā atam tharan nganāngai tui maningmana. Kha Varivarana sālu kaji alungli khangachee maleilākla, athumna pingpanglāk eina otram ngatui. Athumwui exile masāranglakha, exile sāhaora kho, kahāng manganākhui vang, Babylon raopamna pamhaora kho. Yang, khiwui vang, nathumwuili mashun maleithura. Kachamnao, rumeinao, vāhongnao, yang, marānnaobingli nathumna yangkhailaga sāda khalei. Chieina ithumna Amos lila pākhayang atam tharan, nathumna ili rāphuphiyai, kha iwui ningyāng khaung khikha maleimana, khiwui vang, nathumna mashun phainai sailaga, nathumna avānao akhali chāra tāngasaklaga ili rāphuphiyada khalei chi, I hate, I despise your burnt offering. Let justice roll down like a mighty river. Kaji hi Amos na malung kharing chi alungli Varivarawui khalung share kasā tui ithumna kapā samphanga. Kahāng makhanganāwui vang eina athumli Babylon raopamli pampapama. Post exilic period lila raopamli pamlaga, athumna ngashei chothaoda malung kharing chi alungli, ya, Varivara da athumwui Yahweh li mai ngareikhaung atam tharan, Varivarana athumwui marānli shichinlaga, Varivarana nathumwui seihā kasā shāmihaira. Nathumli shimān kahaiya, pongli kahaiya Jerusalem khanung restore sāmiluira, semkāmiluira. Nathumli Varivarawui lukhamashan mayang ngareirāmida, nathumli Varivarana mayāsang ngasakluira. Kachiwui asha. Chieina marānbingna hāngda khalei hi, Varivarana athumli hānglu kaji hi, malung khavātwui mang maningmana, kha mirin mashungda ringkhavai athumli kahāng eina ngasoda, kahāng nganāakha Varivarana restore sāluira kajiwui kachihān. Raopamli pamda kachihān makhalei atam tharan, Varivarana marānbingli shichinlaga hope, kachihān leikhangasak hi khamataiya marānbingwui ot ngarutna. Marānbingna thāda condemn kasā mang maningmana, Varivarawui malung khavāt kahāng mang maningmana. Kha kahāng nganāakha kaji eina vākupa, condition leilaga, kahāng nganāakha Varivarana ngarumsangmiluira, restore sāmiluira kajiwui yang. Chieina hikathāwui kahāng kachungkha samphanga. Aja, arui ngathorva matailāk eina, Varivarawui Naomayara Jishu Khristali marānbingna hāngmarānmi kahai ithum teomeikha phaningungsa. Jishu Khristawui kapharā, Jishu Khristawui ministry, Jishu Khristawui kathi kala ringkashok, kala Jishu Khristana church li hithāda sālu da tamchithei kahai maramli marānbingna hāngchithei kahai hi Bible pākhayang atam tharan, commentary refer kasā atam tharan, 55 prophecies samphanga. Jishu Khristawui kapharā maramli hāngmi kahai, Jishu Khristawui ministry maramli, Jishu Khristawui kathi ringkashok, kala Jishu Khristawui role in the church hi pākhayang atam tharan, 55 hāngmarānmi kahai samphanga. Ithumna aruili matailāk eina Jishu Khrista rāpharāra kaji matangli tharuk rinsit eina hāngmi kahai chi. Arui 55 leisālala, Arui ngathorva khare Sunday sāhaokida mathang mathang sequence na chatki jihaokida, arui ngathorva rāpharāra kho da hāngmaranmikahai chi, ithumna maranbingna hāngmaranmikahai chi, Jishu Khrista rāpharāra, Messiah rāpharā hāngmaranmikahai chi kashinakha machukkhavai sāsa. Okathui hi pot ngapatlāk sālala, Old Testament atamlila Varewui kahāng makhanganāwui vang eina, Varewui makapen kayākha leisālala, arui ithumwui Bible pābingna hāngkahai thāda, pāmikahai thāda, akhon akhavāva athumwuili chingri kahai maleimada, rot maratlāk eina leida, asha maleimada, hope give up sākahai atam tharan, Varivarana athumli akhon akhavāva. Lamhāngli Prohowui shongfa ngaranlu, siwukli Varewui chānrei ngatar ngasaklu. Leiwuk kachiva chuikā ngasakra, nem ngasakra, kachui khanem ngacham ngasakra, kokatro khayam ngasakra, kala Prohowui tekhamatei phongmira, kala chi mi saikorana khokkha sāda theira kaja Prohona, Proho akhalattana hānghaira. Kachihān rārada lei. Kotrokta khaleiya level sāmira. Chiwui kakhalatva, rot maratlāk eina leida, mangachampaila leida khalei chi, Varivarana, Varivarawui Naomayara Jishu Khrista rālaga ngacham khamiwui ministry of reconciliation khuirāra. Chieina kaphung kachui khanem leida khalei, thengcheng reina leida khalei, mirakui mang leida khalei, Varivarana khaksui zangmilaga, Varivarana kharing mirin chi mikhavai, Varewui Naomayara rārada lei. Chieina ithumli chikathāwui ningkhalum chi leikhavai, Varivarana ithumli tharuk phongmaranmikahai ithumli phaningung ngasaksa, phaningungsa. Number 1 li, Varewui manglāna khi hāngkhala jiakha, Jishu Khrista rāpharā kaji matangli rimeikapta, a descendant of Abraham would bless all people. Jishu Khrista marāpharāranglaga, 18 centuries before the birth of Christ, God told Abraham, the father of the Jewish nation, "All people on earth will be blessed through you." Genesis chapter 12 wui 3b li pākha, kala okathui shimkhur hupta nawui mangā eina sokhami ngasāra. Rimeikapta Varivarana ngashitsang kahaina. Kala okathui shimkhur hupta nawui mangā eina sokhami ngasāra. Ngashitsang kahaiya tui hi, this promise was fulfilled in Matthew chapter 1, verse 1. Chili kathāda hāngkhala jiakha, "This is the genealogy of Jesus the Messiah, son of David, the son of Abraham." Hi David kala Abrahamwui naomayara Jishu Khristawui miwun lairikna. Chieina maron maron genealogy chi, Jishu kapharāwui genealogy rāmamanlaga, Abrahamwui eina maron maronlaga Davidwui eina rālaga Jishu Khrista rāpharāya. Jishu Khrista rākapharā atam tharan, Varivarana ngashitsang kahaiya miracles kayākha perform sāya, Varivarawui ming tekmatei ngasaka, ana khayon maleila khayon khalei sāda cross li pānglamlaga thimiya, kathili phainai sālaga ringshokluishita, kala hithāda ringshok kahai mangā chieina miyur saikorawui vang sokhami ngasā ngasaka. Abrahamwui line eina rāra da hāngmaranmi kahai chi hithāda fulfill sāngasaka. Kakhaneli, second, the Messiah would come from the house of David and take his throne. Huikhamiya chi Davidwui shimkhur eina rāra kala ana wungpam khuira da hānga. Ithumna Jeremiah 23:5, 6 li pākhayang atam tharan, "The days are coming, declares the Lord, when I will raise up for David a righteous branch, a king who will reign wisely and do what is just and right in the land. In his days, Judah will be saved and Israel will live in safety. This is the name by which he will be called, the Lord our righteous Savior." Yanglu, Davidwui vang ina khangaronga aphang akha shokngasakki kaji atam chi rārali. Kala ana awunga sāda mungra, kala thangmeilāk eina sāra, kala ngalei hili mashun kala khangarong eina bichar sāmira. Awui thotli Judah kānmira, kala Israel chingri eina okthuira, kala ali hoki kaji aming chi hina, Proho i ithumwui khamashunga, khamashung khangarongana. Awui ming khamashung khangaronga hora da hānga da. Chieina Jeremiah 23 wui verse 5, 6 li hāngmarānmi kahai hi, after 600 years before, chang, Jishu Khrista marāpharāranglakha hāngmarānmi kahaiya tui hi, in fulfillment of this prophecy given over 600 years before, the angel Gabriel told Mary, "You will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus. He will be great and he will be called the Son of the Most High. The Lord God will give him the throne of his father David, and he will reign over Jacob's descendant forever. His kingdom will never end." Yanglu, nana naovaida mayarnao akha pharāra, Maryli kahāngna, kala nana awui ming Jishu phokra. A kahaka ngasāra, kala chuikhamataiya Varewui naomayara hora. Proho Varena ngashitsanghai chi mangapatlākla ungshung ngasaka. Kala Proho Varena avāva Davidwui wungram chi ali mira. Jacobwui arazāli katang mavaila ana mungra, kala awui wungpam katang mavaimara. Old Testament li hānghai chi New Testament li mangapatlākla ungshung ngasaka. Kakathumali, the Messiah would be born of a virgin. Kazingva shanao akhawui eina Messiah chi rāpharāra. Around 700 years before Christ was born, the prophet Isaiah said, "Therefore, the Lord himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son, and will call him Emmanuel." Isaiah chapter 7, verse 14. Chiwui vang eina, Proho akhalattana nathumli machut kakhui akha mira, yanglu, Tangkhul tuili, kala version kaikhali, unfortunately, yaora. Kazingva virgin da masangmana, kha ngalānao akhana da sanghaida lei, ishi Tangkhullila da sanghaida lei. Ina ara machi teokha hāngrāsāke. Yanglu, ngalānao akhana naovaida mayarnao akha pharāra, kala awui ming Emmanuel hora. Gabrielna Maryli kahānga tuina, nana nao akha vaida pharāra kho, na Josephli makham ngai atam tharan, nani maungshungranglaga Manglā Katharawui pangshap eina nani nao akha pharāra, nao vaira, na nao pharāra. Kala Josephlila Mary nao vaira kaji atam tharan, hipa hiva, ina mangayurrangla, kathāda nao vaihaokhala, chieina hiva, khani mashat makhavai i pānghaora da kasā atam tharan, Josephli manglāna ngayāshung, Joseph, mapāngalu. Mary manglāwui nao khavaina, yang, mapāngalu. Iwui Manglā Kathara pangshapwui nao khavaina da ali hāngkhami katonga chi phaningung ngasaka. Kala Mosesna chieina khangakum chi ithumli phaningung ngasakda lei. Chieina hili Manglā Katharana, yang, kazingva shanao akhali awui Manglā Katharawui pangshap eina nao vaikhangasak da Bible li ithumna King James Version, original version li pākhayang atam tharan virgin da sanghaida lei, yang. "A virgin shall conceive a baby." Nao vaira da hānghaida lei. Kha ithumna lairik pāyangakha, 2011 li release sākahaiya Catholic wui bishop kachungkhana zingkum 40, 50 tang athumna research sālaga sāshok kahaina da hāngda lei, New American Bible Revised Edition. Chili ara kathāda zangkhala jiakha virgin da masangmana, kha a young woman da sanghaida lei. Revised Standard Version, RSV lila a young woman da sanghaida lei. NIV lila a young woman da sanghaida lei. Chieina ina hi pālaga ina hi machukhayang atam tharan, kazingva da sanghaida khalei hi aman saklāk eina, kala hi biblical sālāk eina sanghaina. Kazingva khuishok hailaga shanao akhana kaji atam tharan, hili ithumwui shitkasang hi phengphok vai kachungkha khalei thāda thei. Khiwuivangkhala jiakha, kazingva khangasāwui vang Ithumna Matthew wui Luke account pākhayang atam tharan, kachingva khangasāwui vang Varivarana Maryli awui favor, awui ngahānkhangai chi leikhamina. Kachingva mangasāakhava, parop sop eina zatkhava Varivarawui favor maleipaimana. Chieina virgin hi a young lady na replace sākahai atam tharan, hi out of the context khuishokkahai atam tharan, hili ithumli kachungkha mislead sāki thāda phaptai. Chieina aja ithumwui Bible singda khalei, loda khalei hi nathum khayangmilu. Yang, Bible hi athumna apong kachungkha eina minus sākahai, khuishokkahai, kala ngarumsangkahai, kayākhala leida khalei Bible version makhaleila maningmana. Chieina nathumna Bible kasing atam tharan hikathā hi check kasāmilu. Ithumwui Tangkhul Bible hila, unfortunately, RSV eina interpret kasāna, translate kasāna. Chithāhaokida ithumwui Tangkhulwui Bible lila shanao da sāngaida lei, yang. Kachingva chi mazangla shanao da sāngaida lei. Hi pākhayang atam tharan, ada iwui ningli kachungkha question sāi. Khiwuivang khala jiakha, Jishu Khrista rākapharā hi Manglā Katharawui pangshap eina kazingva shanaoli rākapharāna kajipa hi, ithumna kazingva hi khuishokhailaga, virgin hi khuishokhailaga, any thāda young woman sānga atam tharan, chili pheingaphok khavai kachungkha lei. Chieina hi, kaikhana hi advocate sāda lei, kaikhana khi hāngkhala jiakha hipa hi Jeremiahna phaptāngui kahaina, chili Matthewna misquote sākahaina, kaikhana hāngda lei. Kha Varivarawui tui hi iva hithāda pailāk eina, hithāda masāngasakngaimana. Chieina chipa chi ithum ningkhangashar darkar sāi. Chieina hāngkahai thāda, kazingva kajiwui vang eina Varivarawui favor chi khaleina. Any woman li, any young lady li, thāda Varivarawui favor maleipaimana. Kha Varivarawui shiyan chikan mayonlaga, ning mazinglāk eina khaleipa chili, Varivarana khipāli iwui channel blessing sākhavai, khipāli da shanaoli kaphā atam tharan, Mary hina kazingva kasāda leikasāwui vang eina Varivarana ali kapangkakhuina. Dang? Khamatei point li, the Messiah would be born in Bethlehem. Varivarawui manglāna marānbingli shichinmilaga hāngmarānmi kahai hi, Micah 5 wui 2 li khi hāngkhala jiakha, "But you, Bethlehem Ephrathah, though you are small among the clans of Judah, out of you will come for me one who will be rule over Israel, whose origins are from old, from ancient time." Kha na, O Bethlehem Ephrathah, Judah shangwui lungli kateowa ngasāsālala, nawui eina iwui vang Israelli khamunga sāki kaji akha shokra, awui haophok khavai chiya kharewuina, achālakwui einana. Bethlehemwui eina shokra da hāngkahai chi kathāda fulfill sākhala jiakha, Caesar Augustus na Jishu Khrista mapharāranglaga decree akha, hukum akha shoka chiya khikhala jiakha mishan shanra, census khuira. Chiwui vang eina athum katonga hi, dang, Luke 2 wui 4-7 pākha, mishan shanki jihaoda, so Joseph also went up from the town of Nazareth in Galilee to Judea, to Bethlehem, the town of David. Bethlehemli vāi. Mishan shanki chiwui vang eina chang. Where they were there, the time came for the baby to be born, and she gave birth to her firstborn, a son. Varivarawui program chi ngatei ngateida, apong ngatei ngateida, dang, Julius aruiwui Caesar Augustus li mishan shan ngasaklaga, chieina kachangkhatva Nazarethwui mina, Josephwui shimkhur hi, kha mishan shanki jihaoda Bethlehemli vālu jihaoda, chili khavā atam tharan Mary awui nao khavai chang situnghaoda chili pharātai. Varivarawui program hāngmarān kahai chi. Josephla Galilee khalei Nazarethwui keinung eina Judeali khalei Bethlehem kaho Davidwui keinung chili vāi, kajiwui vang khala kaja Joseph hi Davidwui naothotna. Awui kham kahaiva Maryli ngasoda mingchan khavai khavā chitharan Mary nao vāsai. Ani kapam, ani apam chili leilaga Marywui naosak atam ungshung haoda awui nao chichai mayarnao akha pharai. Bible li hāngkahai chi mangapatlākla, Old Testament hāngkahai chi New Testament li maron maron hithāda fulfill sāda lei. Kaphangā, second lastly, the Messiah would be called out of Egypt. Egypt wui eina ina hoshokra. Yang? Chieina Hosea 11 li, Hosea Old Testament wui marān Hoseana chapter 11 verse 1 li khi hāngla jiakha, "When Israel was a child, I loved him, and out of Egypt I called my son." Iwui naomayarali ina hoshoka. Israelna angangnao sālaga ina ali leishi, kala Egypt wui eina iwui naomayarali hokhui. Jishu pharāra kaji pao kashā atam tharan, King Herodna Palestine li mungsai Jishu kapharā atam tharan. Na? Chieina Jishu pharāhaira, ana khamung sāra kaji atam tharan, awui wungpamkhongli threaten sāhaoda nao chili sāthat khavai sāi. Kha kazingraona rālaga Josephli mangshong rāhānga. Nao hi Egypt li Mary nini zatulu. Mary, Egypt li vāpamlu. Ina unglu da mangranglaga Egypt li vāpamsālu, kashunakha da chili vāpamlaga Herod thihaira kaji atam tharan Egypt wui eina Varivarana hounga. Matthew 2 wui 1:15 pāyangakha, "And so was fulfilled what the Lord had said through the prophet, 'Out of Egypt I called my son.'" Egypt li yamvāngasaklaga, chili vāngathumsaklaga, Herod thihaira chieina, cho ara unglu inaomayara da. Chang? Hi Prohona marānwui khamor eina matishok kahai, inaomayarali Egypt wui eina ina hoshoka kaji ungshung khavai vangna. Khanaowali, last point, there would be a loss of children's life. Naongarā kachungkha shimānra. Prophet Jeremiahna khi hāngkhala jiakha 31:15 li, "This is what the Lord says, a voice is heard in Ramah, mourning, chapkhangachā, and great weeping, Rachel weeping for children and refusing to be comforted because they are no more." Prohona hithāda hānga, Ramahli malung ringlāk eina chapkhangachā khon shai. Rachelna awui naongarābingwui vang chapngachāda lei. Naongarābingwui vang ning nganungkhavai hāngphaneplala makuisangmana, maramva athum thishumhaowa, thiserhaowa. Jeremiahna khi hāngmarānkhala jiakha, Herodna Jishu pharāhaira kaji atam tharan mahai kathembingli, pao chi kashā eina mahai kathembingli, cho, thākha ilila unghānglu, apam kali pharā, kathāda leida lei katonga ili, nathum hanunglaga ili unghānglu ji. Kha mahai kathembingli Varivarawui manglāna nathum Herodwuili maungluila apam kateida unghaolu jihaoda, unghaoda. Naoda Herodna hi kathei atam tharan, ngashitsang kahaiya, phongmi kahaiya, mangapatlākla ungshunghaira, nao chi pharāhaira kaji atam tharan, hiva iwui wungpamkhongli threaten sāhaora jihaoda, thākha nao chi chai katonga ina sāthatra da, ana Israelli khalei katonga nao hi sāthat khavai Bethlehemli leida khaleiya, kala chiwui ringanaili leida khaleiya nao katonga hi sāthat ngasaka. Naongarā sāthatserhaokida shimkhur chapngachāya. Rachelli hāngda khalei, Ramahli chapngachāwui khon shāda lei da hāngda khalei hi hina. Yang, chieina hi Jeremiahna hāngkahai hi mangapatlākla hi ungshung ngasaka. Matthew chapter 2 wui verse 17, 18 pākha, hithāda Jeremiah marānna hānghai kasā chi ungshunghaowa. Ramahli akhon akha shai, malung kharing, chapkhangachā khon, Rachelna awui naongarābingwui vang chapda hāngphaneplala makuikasang, khikhala jila athum thishumhaowa. Thiserhaoda chapngachāda khaleiya khon chi. Yang, Bethlehem kala ringanai chapkhangachāwui khonna pemi. Jishu Khrista rāpharāra kaji atam tharan, marānbingna hāngmi kahai hi mangapatlākla ungshung ngasaka. Chieina arui ngathor, ithumna first Advent Sunday celebrate kasā atam tharan, Jishu Khrista rākapharā, Varewui Naomayara rākapharā hiva, leiamangli rāpharā phāphā kajipa maningla, kha Varivarana awui time frame chi alungli, Varivarana Eden yāmguili mikumona morei sākahai vang eina Varivarana ngatangkhui phalungra da awui redemptive program chi alungli, awui angarān angayei chi alungli, maron, maron, maron hithāda rāshok ngasaklaga rāpharākida khaleina. Chieina rimeikapta marānnaobingna hāngkahai hi arui ngathor ithumna hi share sāhaira. Aja athumwui atamli khiwui vang Jishu rāpharāra khala jiakha athum hāngkahai thāda, koktarokda khalei, level masāla leida khalei chiva, ning khokhayang kha masāla, nganang ngachailaga ngamun jaoda khalei katonga chi Jishu Khrista rālaga, awui leikashi kharing masimilaga, ngachammi khavai, khokhayang kasāda ringphāliyada, chapngachāda khaleiya, kaikakda khaleiya shimkhur, ramnao, yur jati chi ngashikmi khavai rārāda lei. Hithāda up down khalei atam tharan, chang, mangasunpaimana, ngasunmi khavai rārāda lei. Chieina Old Testament atamli marānbingna hāngmida khalei hi shongfa sāmathālu. Khiwuivang Messiah rārāda lei, kachihān leikhangasak. Aja marānbingna hāngda khalei hiya, hāngmarānda khalei hiya, kachihān leikhangasakna. Aja mikumo ithumbingli khokhayang kasāla makhalei, leikashi kharing zatkahai thāda leida khalei atam tharan, mi akhana mi akhali yangkateolaga, or ningmonglaga, ningmorei sālaga, chukru zanglaga, leikashi kharing zathaida okthuida khalei atam tharan, Varivarāwui leikashi chi sangmi khavai, Varivarāwui mikyan china yanglaga, katongli leishi khavai, Varivarāwui mikyan china ngashanvālaga, malung kharing chi, mahat kapai kachungkha leiya, kha mahat makahatabing maleithura. Tang chikathāwui malung kharing chi leingasakla Varivarāwui mikyan china ithumli yangkhavai, kala Varivarāna wui ningphaning ithumli sangmi khavai, chikathāwui asha mikhavai, ithumli aja marānbingna hāngmarānmida khalei atam tharan, ithumwui atam hilila, ithumlila prepare sākhavai, ithumlila shongfa sāmathālu da Old Testament li kahāng thāda, ithumlila wuklung ningpam sāmathālu, ya, khiwuivang khala jiakha asha leihaira. Arui ngathor Doctor Raimingam shimkhurna ithumli candle sharmikahai, purple candle hiwui kakhalatva, purple candle color signifies hope. Kachihān. Ithumwui khokharumli shikachin purple color hi kachihān, hope signify sāi da hānga. Chiwuivang eina purple candle hi kasharna. Mathang mathang, machu ngatei mamanda kashā atam rāra, maram leisera. Aja purple sharda khalei hi kachihān. Ithumwui ningli chingri kahai makhalei, Messiah rārāda lei. A kharā atam tharan, ithumwui mirinli ali hamsangakha, ithumli chingri kahai mira. Ithumli Varivarāwui kachihān chi sangmira kajiwuivang eina, aja okathuili Advent Sundays mati mayonda khalei chi, Christmas main celebration marāranglakha, ningpam wuklung sāmathā khavai, shim sāri sāmathā khavai, shanvai chanvai sāmathālaga, matailāk eina ithumwui wuklung ningpam sāmathālaga, Varivarāli ngarokkhui khavai vang eina, cho, Varivarāwui kharinga tuina ngaheo mamanlaga, Sunday hi maron maron ithum hithāda Varivarāwui kharinga tuina khi hāngkhala, Messiah marāranglakha, Old Testament bingli, Jihudibingli khi sāmathālu chi, aja ithumli khi sāmathālu chi, ngaheo mamanlaga ithum prepare sākhavai vang eina, aja ithum candle hi sharkāda khaleina, khare sāda, maron maron ithum sharvāra. Kala hāngkahai thāda, aja hi sharda khalei kakhalatva, ithumli kachihān Varivarāna sangmihaira ko. Ithumna khararchan kasā atam tharan, Bible pālaga, media yanglaga, media li flash sāda khalei katonga yanglaga, shimwui chānpao, or foreign wui chānpao shālaga, ninglum khavai khi lei. Chieina ithum katongana khi hāng, hopeless world, chihān khavai maleithura. Ithumwui chihān khavai maleithura kaji atam tharan, Varivarā manglāna khi hāng, chihān khavai lei. A rārāda lei. Chiwuivang eina, Varivarāwui naongarābing, sāri sāmathālu. Shanvai chanvai tharlu, ningpam wuklung tharlu. Varivarā naomi rārāda lei. Arui ngathor nganākhuikahai manglā saikorana, chikathāwui ningkakharik jalungli, ithumwui shim sārila sāmathāsa, ithum shimla decorate sāsa, kala ithumwui matailāk eina ithum ningpam wuklungla sāmathālaga, Jishu Khristana kharā atam tharan, nawui wuklungli iwui pamkhavai kā leila da ngathingrāki kaji atam rārāda khalei atam tharan, pamkhavai kā leiya, zangpam milu da, ithum mipā avana, shimkhur avana, ngahānkā kasāpa shimkhur ngasākhavai ithum sāsa kaji hi arui ngathor prepare sāpai khavai chi share kasāna. Nganākhuikahai manglā saikorali Varivarāna somiranu. Amen.